Hnub no kuv coj peb los mus saib rab twm loj no na. Rab no mas loj tshaj plaws nyob hauv peb zos na. Phov tsawv lawm, thaij tsis tshua lo zoo lawm. Nyob li no los, ces kuv thaij ze ze rab kub rau peb sawv daws saib lawm. Tso qhov loj li os. Ob tshim peb caug li na. Kuv thaij txhua rab tsis tau muaj ib rab tso loj li rab no na. Rab no tso loj kawg na. Ib pliag kuv mam li thaij lub pob tw rau peb saib. Kaus ntev ntev los sib phov lawm. Pob tw dav tshaj plaws los kwv tij, leej twg xav saib no pab saib tau. Li no, dav kawg kiag lawm. Yim kuj zoo los, no, yim pem ntsov, nram pob tw kuj muaj hab, tab sis ua plaub du dhau saib tsis pom lawm. Tsis muaj plaub, rau tes rau taw kuj yoom tau lawm. Loj kawg, siab txij yawm lub taub hau lawm. Rab no mas twb muab tso nrau ob zaug lawm, kuj paub nrau thiab na, tab sis kuv thaij tsis los cov video uas tso nrau. Zaum no yog zaum uas kuv tuaj thaij hauv tsev xwb. Lub yim taub hau puas yog? Tuav kuv thaij zoo lub yim taub hau rau peb sawv daws saib. Lub yim nyob ntawm no. Nej tus xav saib nej cov paub saib twm nrau no nej saib na. Kuv los kuj tsis txawj thiab, kuv thaij rau peb cov kwv tij sawv daws saib. No kub hau kuj zoo thiab no. Qhov loj mas tsis hais li no lauj. Ob tshim peb caug mas tsis hais li os. Rog tshaj plaws. Rab no yog rab loj tas tas txhua rab uas kuv thaij lauj. Pob tw dav kawg. Yog muaj cov kwv tij nyiam ne muag thiab los? Muag os. Muag no thov qhia tus xov tooj lawv xav hu li lawv thiaj hu tau os. 0975, 266, 947. Yog leej twg xav yuav tus twm thiab xav hu noog no mas ntsib tus tswv yog tus no uas tab tom tuav rab twm no raws li lub xov tooj uas nws twb tau hais yog nws lub lawm. Kuv no mas kuv muab thaij tso saum no rau peb tau saib xwb. Nej ntsib ces nej ntsib tus tswv no na, thiab hu rau lub xov tooj no thiaj nrog nws tham tau tim ntsej tim muag. Rab no twb tso nrau lawm, nrau zoo na. Hais txog qhov loj mas tsis hais li lauj. Zoo kawg nkaus na, pob tw tsis yog me koj, ces kuv thaij lub pob tw ze rau peb saib no li no. Siab lauj, kuv me thiab ces kuv mus thaij ces txij taub hau kwv tij. Noj zaub zoo kawg. Rub rau pem no seb. Li no los. Rub li no thiaj li. Laim dub tas tas. Loj li no. Kuv thaij kiag ntawm tsev xwb na, yog leej twg tuaj saib no mas saib tau ntawm no. Kuv coj tus tswv twm qhov chaw nyob kuj yog qhov ntawm no na. Ces kuv coj peb los mus saib li no xwb lauj. Muaj dab tsi nej xav ntsib thiab xav yuav no los nej hu tau rau tus tswv, nws tias yog haum nqi no nws kuj muag thiab no.